G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve g'uiˬ shehˍ laˇ chehˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ laiˉ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve pon, bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu teˇ tawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 41 awˉ lawˉ teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Liꞈ hpu tawn chi htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve lehˬ, bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Pray and watch. Pray and watch. Aˬ ma pa taw leh awˬ lawn chi htaꞈ leuˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hteˇ lehˍ g'a hkanˍ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ caˉ ve g'a hkanˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve k'oˆ lo, laiˉ ceuˬ awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la ve yoˬ. Sho shaꞈ ve yoˬ, peuˬ taˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ ma cawˬ tawˆ la le k'o k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ la ve. Chi pa taw leh, bon lawˬ leh shaw chehˇ taˍ ve maˇ heˆ k'o maˇ k'ai-o. Oˇ hk'e dawˇ laˇ ve, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh hk'a dehꞈ shaw chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn lehˬ, hk'aˬ teˇ hk'awˇ tcuhˉ a le k'o k'o, Geˍseˍmaˍneˆ hkuˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ tcuhˉ taˍ ve, Yeˍsuˆ nyi ma dawˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo Yoˇhanˬ liꞈ 12 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, chi beuꞈ ngaˬ nyi ma dawˇ haˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, hko hk'aw lo yawˇ bon lawˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve maˍ laˇ ve yoˬ. Hko hk'aw lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ teˇ hk'aw lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ teˇ g'aˇ maˇ paˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shiˍ k'ai leh, oˇ yawˇ bon lawˬ kuiˬ hk'a gaˬ shiˍ k'ai ve chi awˬ, Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ chi shehˆ g'aˇ chi teˇ pawˆ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Peuˬ laˬ taˍ ve yawˇ awˬ hoꞈ ha pa ve teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ chi shehˆ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo yawˇ nyi ma hk'aw tuꞈ hkanˍ jaˇ ve pa taw, chi yawˇ leuˉ leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e taw taw bon lawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ kuiˬ tawˆ la ve lehˬ, awˬ suhˍ diˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ-e chehˇ taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve leh, awˬ leh meuˇ ve maꞈ hk'aw k'o အဆုံးအဖြတ်ပေးမယ့် တိုက်ပွဲ g'a bawˆ tuˬ ve htaꞈ yawˇ te chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ chaw teˇ hk'aˇ lo caˉ leh htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ ve nyi ma dawˇ haˍ jaˇ suh la ve yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ ve suh la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, yawˇ dawˇ haˍ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e taw taw g'a dawˇ haˍ tuˬ le k'oˆ k'o, suh htaˇ hk'a gaˬ g'a dawˇ haˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ti laiˉ kaꞈ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chaw teˇ hk'aˇ lo yawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hawˬ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve yoˬ. A shu yaˇ yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ chaw yaˇ laˬ G'uiˬsha laˇ k'oˆ ve, g'awˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ hk'a biˇ maˇ heˆ, hawˬ kaꞈ mehˆ g'uiˬ maˇ tawˆ k'oˆ ve naˇ. Maˇ heˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ awˬ tehˬ maˇ hpehꞈ ve, dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a biˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Ngaˬ geh teˇ geh shaw taˍ laˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon shaw taˍ laˆ maˇ heˆ k'o, ngaˬ geh teˇ geh shaw taˍ laˆ k'oˆ ve tawˇ nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon shaw taˍ laˆ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve, laˬ tuˬ ve awˬ lawn aꞈ shaw a ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ geh teˇ geh shaw taˍ laˆ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui shaw taˍ tuˬ ve aꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh a ciˉ vuiˇ kuiˬ lo k'ai leh, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ jaˇ ve co ha G'uiˬsha geh teˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te bon lawˬ le k'oˆ k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ bawˆ a ve ceˇ le. Dawˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hk'aˬ ma taˍ nehˬ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ g'a hpuˇ tuˬ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chi aꞈ, aˬ htoꞈ ma yuˬ tehˆ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, kawˆ le. Kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai g'a ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ ha lehˬ ha k'a yawˇ ve awˬ to htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ choˬ kaˬ lo bon shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lawˬ ve teˇ naˍ riˍ hk'e maw ve yoˬ ce. Chi teˇ hk'aˇ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Teˇ naˍ riˍ ceh kaꞈ nawˬ hui ngaˬ geh shaw taˍ maˇ g'a law tehꞈ, yawˇ mawˬ leh anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, A lo, nawˬ hui meh, chi taw taw teˇ naˍ riˍ ceh tiˉ kaꞈ shaw a laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ shaw maˇ g'a law. Chi teˇ hkui k'o, hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ a laˇ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ hk'aˇ lo caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ shiˍ k'ai taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma maˇ cawˬ, nyi ma maˇ pfuhˇ, nyi ma maˇ te, maˇ nawˇ maˇ hteh, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh teˇ ceuˬ ceuˬ ga laˇ tuˬ g'a naˍ dawˇ leh shaw taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh shaw taˍ cawˇ ve htawˇ, yawˇ hui oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le maˇ nawˇ maˇ hteh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui naˬ hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, naˬ hehnˇ jaˇ ve chaw awˬ paˇ lo awˬ yanˇ hk'a biˇ shaw taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le naˍ, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh, maˇ zuhꞈ zuhꞈ te leh shaw taˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ shaw taˍ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha, sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ, caˍ laˇ taw laˇ shehˍ hpaˇ, maˍ laˇ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ hkui kaꞈ ca shaw maˇ g'a ve k'oˆ leh, shaw taˍ maˇ g'a ve k'oˆ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui ve beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ le, dawˇ bon lawˬ leh shaw taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Le, ka naˉ awˬ chi teˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ naˍ riˍ k'oˆ ve chi teˇ hkui tiˉ ve awˬ paˇ lo gaˬ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ tuˬ chiˇ baˬ tuˬ, maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ tuˬ awˬ pon beˬ ve lawˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'a hkanˍ ve. Peˍtruˆ hk'e k'o maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve maˇ shiˍ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve hk'aw ce loꞈ e ve lehˬ, htaw taˍ ve va hk'aw yaw ve hk'e kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ geh teˇ geh shaw taˍ-oˬ, shaw taˍ sheˍ tehꞈ, ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui zuhꞈ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ dawˇ law ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. Maˇ zuhꞈ zuhꞈ te hk'a dehꞈ shaw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma bon lawˬ ve teˇ chi hk'e le leh yawˇ ve shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ k'oˆ g'a-oˬ, maˇ shiˍ, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve pa taw leh, chi pa taw leh watch, pray, shaw leh bon lawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh awˬ leuˉ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a hk'a tawˍ leh law laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, caˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn lehˬ, shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. teˇ nyi shehˆ awˬ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, nawˬ ve canˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ ve canˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ co ha maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve canˇ paˍ a shu le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve lehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ti shehˆ kaˬ lo laˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ, neˇhaiˬ, Saˍtanˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ciˉ ngeh chaweh dawˇ nyi gaˇ ve miˬguiˬ. Miˬguiˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ liˇ leh taˇ heꞈ htaꞈ haw daꞈ tuˬ te tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hehˍ maˇ shoˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve te, chi ve te k'oˆ leh, yawˇ hk'e le te k'oˆ leh, le, teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui ca dawˇ maˇ keunˍ ve, dawˇ ceh kaꞈ dawˇ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'a sha sha dawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve, te sha tuˬ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, venˇbaˆ htaꞈ k'a guiˇ tuˬ ve mawˇ hk'e hpehꞈ tuˬ, miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw le, Yoˇhanˬ 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ taˇ haꞈ loˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Chi teˇ hk'aˇ lo na g'a tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, htoꞈ ma le k'oˆ k'o, miˬguiˬ lonˉ chi ve leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi nyi maˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ chi htaꞈ taˇ haꞈ loˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ lonˉ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˍ kuˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve k'oˆ chehˇ ve, chi ve htaꞈ na g'a yaꞈ e puiˉ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ ceh ngaˬ hui maˇ haꞈ tuˬ ve aꞈ le, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ le. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ chi miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ paw chehˇ leh awˬ hk'aˇ gu shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇhaiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh neˇhaiˬ Saˍtanˍ te ve kanˉ chi teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'a shuˍ hk'a shuˍ teˇ geh laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ k'oˆ g'a k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ a yehˇ yehˇ te ve, a yehˇ yehˇ loꞈ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ ve beˬ ve lawˇ ve chi laꞈ haˉ chaw htaꞈ naˬ tuˬ te ve teˇ pawˆ teˇ laˬ ve le. Chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui ve canˇ paˍ lehˬ hk'a dawˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ, law nyi chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve ce. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ, Caˍ Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Venˇbaˆ maˇ uˉ peunˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw venˇbaˆ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve, uˉ peunˍ ve hawˉ ponˬ ve leh cawˬ chehˇ ve chi maˇ shiˍ daꞈ. Uˉ tiˉ k'o maˇ uˉ peunˍ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve venˇbaˆ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'awˇ bawˆ laˇ ve ce. Ca law bawˆ laˇ ve hk'e le naˉ, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ heˆ-oˬ, yawˇ maˇ cawˬ, uˉ peunˍ ve maˇ cawˬ le. Tawˆ la leh ca law bawˆ laˇ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, htoꞈ ma k'oˆ laˬ le k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, sheˉ lai puiˉ ve nyi ma lehˬ, venˇbaˆ te tuˬ henˇ yuˬ beˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'aw hpawˇ hpehꞈ ve le, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ. Chi pa taw leh, liꞈ teˇ cawˆ cawˬ ve yoˬ. We have met the enemy. Ngaˬ hui lehˬ canˇ paˍ htaꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ. It is us. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui yoˬ ce. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ cawˬ ve, the enemy within k'oˆ ve, canˇ paˍ lehˬ awˬ hk'aw yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te ngaˬ hui ve canˇ paˍ lehˬ awˬ hk'oˆ lo ceh laˬ ve maˇ heˆ le. Awˬ hk'aw lo laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Canˇ paˍ lehˬ nawˬ yoˬ, ngaˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve canˇ paˍ a shu le k'oˆ ve htaꞈ le, ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te g'a puiˉ ve, te sha ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ti cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ k'o, beˬ ve lawˇ ve oˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh shaw taˍ tuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw leh, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, dawˇ nyi puiˉ ve chaw lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ shiˍ leh jaw k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Kaˇlaˇ hpu ve k'o, htoꞈ ma k'oˆ le k'o, The prudent see danger and take refuge. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Peu kuiˬ htaꞈ ca ve yoˬ. Kawˆ tuˬ htaꞈ mawˬ leh peu kuiˬ htaꞈ ca k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a sha sha jaw k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ na gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a htaˇ, chaw maˇ mawˬ htaˇ, baˬ kuiˬ chehˇ a htaˇ, nawˬ g'a hpuˇ maˇ ve, ngaˬ g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve, hk'a sha sha g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Chaw chi maˇ awˬ ve venˇbaˆ te k'o, chi teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a htaˇ te maˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Awˬ ha nyi k'o aˬ htoꞈ ma nyi gaˇ le. Dawˇ nyi chehˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi gaˇ le. Aˬ ma caˇ gaˇ le. Aˬ ma hpehꞈ gaˇ ve le. Ngaˬ hui chi pa taw leh, k'awꞈ nawˉ teˇ maˬ hk'aˬ teˇ hk'oˆ g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui aꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te beˬ laˇ le k'oˆ k'o, heˍ tuˬ awˬ pon beˬ laˇ ve, hk'a sha sha yoˬ beˬ tuˬ ve. K'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi hk'awˇ tuˬ awˬ pon aꞈ beˬ laˇ ve, maˇ heˆ heˆ te tuˬ awˬ pon aꞈ beˬ laˇ ve. Chi pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu le ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ liˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ la tuˬ le k'oˆ k'o, chaꞈ sha ve k'oˆ ve laˇ, corruption k'oˆ ve le. Maˇ heˆ heˆ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ teˇ caˉ te leh loꞈ la ve le, beˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ ve awˬ taw htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, hk'a dehꞈ shaw taˍ ve k'o, oˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a sha sha k'ai g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui aꞈ oˇ ve ponˬ g'a tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh shaw taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ, i ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Little things. Shaˍ tiꞈ taˍ leh shaw taˍ cawˇ ve awˬ ti teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo i ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ k'a yiˇ uiˍ jaˇ le. A ciˉ ceh tiˉ heˍ a ve dawˇ ve, a ciˉ ceh tiˉ nyi ma uiˍ ve dawˇ ve, a ciˉ ceh tiˉ pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve dawˇ ve, a ciˉ ceh tiˉ shu awˬ lawn maˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve dawˇ ve, chi teˇ hpaˍ a ciˉ ceh tiˉ teˇ chiˉ maˇ kehˬ awˬ dawˇ ve naˉ. Chi pa taw leh chaw teˇ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ lehˬ a ciˉ ceh tiˉ law cehˬ hkanˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ law k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ k'oˆ ve chi a pehˇ pehˇ maˇ heˆ. Naˍ taweh naˍ mvuhˇ naˍ taweh te leh shawˍ baˬ maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ hk'aw lo teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, i ve awˬ ceuˬ htaꞈ naˍ taweh dawˇ ve chaw lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ luˬ k'ai ve yoˬ. He that despises little things shall fall little by little. A yehˇ a yehˇ te leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh luˬ k'ai ve yoˬ. Htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ chi awˬ ceˇ chaw ve co ha teˇ pawˆ teˇ kawˆ piˇ loˍ ve ceˇ. Uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ te k'o teˇ pawˆ teˇ kawˆ leh, le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ k'o k'awꞈ tu la leh k'awꞈ nawˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, i ve venˇbaˆ chi awˬ hk'e maˇ heˆ. I ve venˇbaˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a yehˇ yehˇ loꞈ la ve le. Gawˬ leh awˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ hk'aw kanˉ te ve co ha awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, a yehˇ hk'aw chehˇ ve awˬ hk'aw le. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e taw taw gaˬ la le k'oˆ k'o, co ha htaꞈ taˆ naˆ sheˍ leh le, hiˆ hiˆ naˆ naˆ te maˇ gaˬ gaˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ a yehˇ chehˇ taˍ ve, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaw chehˇ taˍ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve gu faˍ taˍ ve awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. The best defense, အကောင်းဆုံးအကာအကွယ်, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve gu faˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve gu faˍ ve lehˬ ceˇ, daꞈ ve tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Tawˍ daꞈ ve yoˬ. Gu faˍ ve k'oˆ chi, ကာကွယ် ceh tiˉ maˇ k'ai, teˇ pawˆ teˇ g'a taˆ ve ceˇ. g'a tawˍ daꞈ ve, g'a bawˆ ve le. Yaꞈ pa taw leh chi hk'e chi ve chi awˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui daꞈ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tsuhˇ taˍ tuˬ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui g'a bawˆ tuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ cawˇ ve, ngaˬ hui ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ chehˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htanˬ tuˬ, ngaˬ hui bawˆ tuˬ awˬ pon laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw chi teˇ hk'aˇ lo 119 bawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ hk'a caˉ caˉ daꞈ tuˬ hk'a dehꞈ te teh taˍ laˇ tuˬ peuˬ ve yoˬ. Maˇ caˉ daꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a g'aw tawˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Bon hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve ceh tiˉ maˇ heˆ, dawˇ nyi ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a dehꞈ kaꞈ g'a g'aw tawˇ taˍ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ htaˇ gaˬ la naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ bawˆ ve, yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve laꞈ caˉ lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve, tawˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh ve 119 bawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 13 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh tawˇ g'aw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ, the Lord's Prayer hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ leh, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ bon lawˬ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve cawˬ tawˆ la ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'o g'a jaw k'ai ve yoˬ. Chi lehˬ, shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jaw k'ai ve k'o chi shaˍ tiꞈ te leh ngaˬ hui shaw taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o oˇ hk'e te maˇ shaw taˍ k'o ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a. Beˬ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ jaw k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ jaw k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ sheˉ lai ve htaꞈ jaw k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ haiˬ ve awˬ hawˉ lo ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ bawˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh shaw chehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ taˍ leh lehˬ ngaˬ hui bon kaˇ shiˉ kaˇ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh loˍ la leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ yuˬ tuˬ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi a cuˇ caˇ leh te tuˬ maˇ loˍ, hk'a sha sha te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ law hkanˍ caˇ jaˇ ve, hkanˍ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ kaꞈ ngaˬ chaw tawˇ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ sheˍ. Nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ te gaˇ puiˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh shaw taˍ sheˍ. I ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ daꞈ jaˇ ve gu faˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, bon lawˬ leh shaw chehˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo keu leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a le, G'uiˬsha tiˉ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma shaw taˍ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ shaw taˍ k'o lehˬ, shaw taˍ shehˍ hpaˇ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'o hk'a shuˍ, ngaˬ hui na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon shaw shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ga laˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ha k'aˉ la puiˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pon bon uiˍ jaˇ. Maˇ miˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh, A pa G'uiˬsha haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ lehˬ, A pa G'uiˬsha haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'a ve htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi leuˉ leh nawˬ htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, A pa G'uiˬsha nawˬ tcuhˉ k'oˆ taˉ ve, ngaˬ hui bon lawˬ leh shaw chehˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve haꞈ ve g'awˇ ve, beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ to hkanˍ g'aˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ A pa G'uiˬsha chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ te maˇ g'a. Nawˬ maˇ uˉ peunˍ laˇ leh, nawˬ maˇ shaw taˍ ve venˇ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkeh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hteꞈ kuiˬ kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ shaw taˍ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh hawˉ lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ leh teˇ geh bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.